Wel, wel gen i sefyll, dwi'n gwybod bod pobl yn arfer eistedd fan hyn, o'n i mor falch o weld y lectern hyfryd yma. Rwy'n ddiolchgar iawn i chi am y gwahoddiad i siarad am fywyd Dafydd Jenkins. Ailwampiad sylweddol yw hwn o bapur cryno a roddau synion nawr fel rhan o brosiect yr Eglwys yng Nghymru, Gwynllan ein gofal. Yr amcan yw i ddisgrifio cyfraniadau helaeth aelodau'r Eglwys yng Nghymru i Weinyddiaeth a Diwylliant Cymru o ers cyfnod y Tuduriaid. Mae'n brosiect yn ei 4edd flwyddyn, eisoes mae 2 cyfrol wedi cael eu cyhoeddi dan y teitl Gwynllan ein gofal, a gallaf warranty a byddwch chi'n mwynhau nhw a chael rhywbeth ohonyn nhw nad ydych chi ddim yn gwybod. Nawr te. Mae'n siŵr bod ambell un yma yn gwybod llawer iawn mwy na bywyd Dafydd a'i bersonoliaeth, ond arbennig dwi'n teimlo'n anwybodus iawn ynglŷn â cyfraith Hywel, a deud y gwir imposter syndrome. So arna union funud yma, ond mae'n bleser bod yma serch hynny. Ac byddwch chi'n iawn, wrth gwrs, a dydw i ddim yn gwybod llawer am gyfraith Hywel. Ond dwi'n honni mod i'n gystal â neb am sglefrio ar rew tenau. Ac dyna fi. Y broblem oedd ffindio i lyfrau yng nghatalog y llyfrgell drws nesaf. Rhaid chwilio ymhlith y ffisis, oherwydd dywyd i lyfrau fe ddim yn y catalog electronig. Mae'r papurau yno, 21 o focsys amdanyn nhw. Ond na, y llyfrau, mae rhaid mynd at y ffisis, mae llyged 90 oed yn methu darllen y ffisis erbyn hyn, ac diolch i'r drefn amlyged ifanc y staff. Roedd hi'n 1963 pan ddaethon ni adnabod Dafydd am y tro cyntaf, a chydnabod â fi. Doedd Dafydd ddim yn rhoi gyfeillgarwch yn rhwydd. Roedd o'n ddyn private yn y bôn, private iawn dwi'n meddwl. Nad oedd o ddim yn ddyn swil, fel mae dyn yn meddwl am swildod. Roedd yn ei ganol oed, eisoes, yn ffigur o bwys mewn sawl cylch. Gwleidyddiaeth, llenyddiaeth, cyhoeddi, cyfraith Hywel, amaethyddiaeth Cymru, oedd e'n bwysig ym mhob maes, amrywiaeth, yn unigryw. Yn 1963, roeddwn ni yn union hanner oed Dafydd, ac enid a minnau newydd gychwyn yn bywyd priodasol yn Aberystwyth. Y flwyddyn gynt, roedd Dafydd wedi colli ei wraig Anwyl Gwyneth. Yn ei salwch ola, dywedodd Gwyneth wrth ei ffrind Marian Henry Jones. Edrych ar ôl Dafydd da ti, mae'n gallu bod dipyn yn lletwydd. Erbyn heddiw, gellid tybio mae Asperger's syndrome oedd arno fo. Ganed Dafydd yn 1911 yn Hornsey, Llundain, ar aelwyd Gymraeg a Chymraeg. Ef a'i chwaer Gwyneth oedd trydydd genhedlaeth y teulu yn Llundain, ac wedi cadw ei Cymraeg, y lle roedd 95% o blant y Cymru alltid wedi colli'r iaith. Roedd ei tad yn glerc banc ac yn ysgrifennydd Jywin, un o gapeli mawr Cymraeg Llundain. Cafodd Dafydd addysg yn un o ysgolion adnabyddus Llundain, y Merchant Tailors, ac ni fawr ddim am ei blentyndod na'i gyfnod yn yr ysgol, ond mae yna un llun. Mae'r llun wedi chwyddo gymaint fel nad oes modd nabod neb, ond Dafydd yw'r un yn yr esgefn yn fanna. Ac dwi ddim yn teimlo mae tîm cyntaf yr ysgol oedd hon, o Dafydd yn deud wrth ffrind, wel, dwi wedi chwarae i 9fed tîm yr Old Merchant Tailors, ond ta na 10fed tîm, fyddwn ni'n well yn hwnnw. Dyma Dafydd
yn yr esgefn felly fel dwedais I. A'r llynedd, mi ges I hyd I dystiolaeth arall am Lencyndod Dafydd, a hynny o bob man yn siop llyfrau ystwyth. Whoops. Wel, mynd gwasgu. Gawn ni weld. Hwna di, neu rhywbeth gwahanol. Da chi di stopio rhannu'r PowerPoint ar Zoom rwan hefyd. O, do? O, do. Ia, sori. Dod o'ch chwi. Hwna. Ia. Mae'n llun o lyfr. Mae o'n ôl, diolch. Ti o'n ôl? Yndi, diolch. Ni'n trio symud y sleid yn ei blaen i blaen. Mae clicker fel sydd wedi stopio. Dwy draw, ie? Ia, dwi'n meddwl. Lucas bod awr gyda ni. Ydy, mae'n lwcus iawn bod awr gyda ni. Royal screen. Dwi'n medru gael dwi'n gysgu allan, dwi. Glicio ar y screen mawr. Diolch rwan. Na ni, diolch yn fawr iawn. Wir nawr se, ble ro'n ni. Dyma ni yn, wel, beth yw hwn? Llun llyfr gan Wasg Brifysgol Cymru a stamp y Merchant Tailors ar y clawr. Ac dyma'r llyfr ei hun, allwedd neu agoriad paradwys i'r Cymru gan IH, mae'n deud ar y llyfr copi gwreiddiol, a wedi olygu gan ysgolhaig ardderchog a nghyfwyd yn llwyr erbyn hyn yr archdeich yn John Fisher. A Wasg Brifysgol Cymru wedi coeddi yn 1929. O, rwy'n cael yn hentio I adael yr ein text yma. Ond fel y gwelwch chi, mae nealltwriaeth I o PowerPoint yn gyntefig iawn. Ydych chi'n feddwl bod chi yn ôl yn oes y Silurian wrth I fi gyflwyno'r lluniau, oherwydd mi oeddwn ni'n gallu gwneud e'n deudi, ond mae'r technoleg wedi datblygu gymaint fel na allai ddim wneud bellach, ond yn y ffordd mwyaf cyntefig fel dwi'n deud. Beth bynnag, nawr, prawf arall. Oh, yeah. Melltith. Visual 8. Eto, rwan. No. I got back one. That worked. Let's try that. Oh, solved my own problem. Na fe. Beth sydd yn fan hyn yw y label tu fewn i'r llyfr sy'n deud mae Dafydd Jenkins enillodd gan Merchant Tailors yn 1930. Ac beth sydd yn fan hyn I mi gael brolio yw fy nghopi I o'r llyfr gwreiddiol. Sy'n honni bod iddo gael ei cyhoeddi yn Liège yn 1670, ond mae'n debyg bod wedi cael ei wneud ar wasg dirgel yn Llundain. Beth bynnag, llyfr recusant yw e. Sut oedd Dafydd yn fachgen ysgol yn Merchant Tailors yn gwybod am y pethau yma? Dyma dystiolaeth I ddyfnder gwybodaeth a meddwl Dafydd fel Cymro ac fel Cristion. Bron o'r dechrau felly, roedd wedi ymroi i'r Gymraeg ac yn ymddiddori mewn ysgol heictod a'i ffydd Gristnogol yn bwysig gyda fo. Aeth ymlaen o'r ysgol I Sydney Sussex College, Caergrawnt, lle astudiodd y gwyddorau naturiol am ran 1 a newidiodd i'r gyfraith yn gradd 2. Galwyd Efyr Bar yn 1934 yn Greiddyn.
Dwi ddim yn gweithio o gwbl, no. Mae yna rhywbeth i wneud efo. Allan na i eistedd fan hyn a gweld os dwi'n gallu clicio mewn rhyw ffordd wahanol. O, na ni. Na'r llun. Clicio ar llgodan ella, ia? Ie, neu y saeth i lawr y fanna hefyd ella, os di'r clicker ddim yn Ni symud i'r draw i fan hyn. Dydwch chi pryd ych chi eisiau sleid nesaf? Oce. Diolch yn fawr. Na se. Galwyd efo'r bar ac mi symudodd i dde Cymru gan agor swyddfa ei hun yng Nghyfyrddin yn 1936. Ond slipio yn ôl ychydig oherwydd yr oedd pethau wedi datblygu yn bwysig iddo fo tra bod yn dal yn Llundain. Roedd o wedi cwrdd â Cymro brwd oedd 2 flynedd yn hŷn nag e, sef yn Eirin Talfan Davies. A yn y llun nesaf, roedd hwnnw'n fferyllydd yn Watford. Cafodd yn Eirin amser diflas yn yr ysgol a chyfnod o salwch wedyn. A pan wyddai, oedd ddim yn gwybod beth i wneud am ei yrfa. Oedd o'n hoffi ffotograffiaeth a wedodd rhywun dwl wrtho fe, wel, da chi'n mynd â'ch ffilmiau i chemist, i fferyllydd i'w datblygu, pam na wnewch chi fynd yn fferyllydd fydd yn dda i'ch ffotograffiaeth. A dyna be wnaeth Adrian yn diffyg unrhyw gyngor gyrfaon o fath yn y byd. Ac erbyn hynny, roedd o wedi cyrraedd Watford yn Llundain fel reolwr gangen. Yn ei amser o hamdden prin, byddai yn Eirin yn hoffi trafod crefydd a phethau Cymru yn fanwl ac oedd yn ysgrifennydd o gangen Llundain o Blaid Cymru ac yn un o siaradwyr gorau'r blaid. Llun yn ôl un. Yn ôl. Na fe, na. Dyma yr Aneirin oedd Dafydd wedi cwrdd ag e. Dyma'r Aneirin dwi yn ei gofio. Datblygiad arall oedd iddo newid iddo adael Capel Jwyn yn ddyn ifanc ac mae'n debyg bod pregethwyr y capeli yn enwedig y rai o dde Cymru yn defnyddio cryn dipyn o Saesneg yn ei pregethau achos hynny ddim yn plesio Dafydd o gwbl. A mi ffindiodd bod eglwys St Bennet yn eglwys Gymraeg. A mae'n dal felly hyd heddiw, ond o drwch blewyn. Ac y rwnt St Bennet am ei Gymraeg a St Margaret's Westminster am ei fod yn uchel eglwysig oedd Dafydd yn cael ei blesio yn arw. Erbyn hynny, roedd e wedi cyhoeddi erthygl Gymraeg sylweddol yn y Llenor, traddodiad eglwys Caergaint. Dim byd i wneud efo'r eglwys fel adeilad, trafod syniadaeth a diwynyddiaeth yr eglwys Loegr oedd o, ac yn arbennig syniadau T.S. Eliot am y datblygiadau hynny. Roedd cwmni yn Eirin wedi helpu Dafydd i aeddfedu fel Cymro ac fel Cristion bod yn ironig oedd yn Eirin yn dal yn aelod o'r hen gorff ar adeg hynny. Galwai Dafydd yn siop a chartre yn Eirin yn aml a threulio'r penwythnos gyda'i gilydd yn trafod y byd a'i bethau. Roedd yn Eirin â diddordeb ysol yn y Gymraeg ac yng ngwaith lenyddol cyfoes Saesneg megis cerddi T.S. Eliot a rhyddiaeth James Joyce. Cyfansoddau yn Eirin farddoniaeth Gymraeg a'r batrymau megis eiddo'r beirdd Saesneg modern. Ond ni fedrai gyhoeddi i gerddi ei hunain oherwydd oedd W.J. Griffith yn olygydd y Llenor ac oedd W.J. Griffith yn geidwadol ei chwaith. Felly aeth yn Eirin ati, heb geiniog yn ei boced, ac i fod yn gweithio o'r siop ryfeddol, i sefydlu gylchgrawn misol ei hun heddiw. A gyda helpu parod i frawd Alun Talfan a Dafydd Jenkins ei hun.
roedden nhw, bod nhw methu fforddio argraffydd, gewson nhw hyd I hen wasg a dana, size hyn, a dechrau argraffu fesul tudalen gan chwalu'r teip a ail-gysodi wrth fynd ymlaen. Cymerodd fisoedd I wneud 24 tudalen, ond erbyn y diwedd, erbyn dechrau Awst, roedd y copi yn barod a mi nath Alun Talfan, oedd gan y Boston 7, yrru'r holl ffordd o Watford ar yr hen ffyrdd trwy Gaerloew a lawr I Abergwaun mewn diwrnod I gael gwerthu'r copïau ar y maes. So mi werthwyd 400 copïau bob un am 6 yr un. A wedi hynny, oedden nhw'n gallu fforddio argraffydd. Ac ar yr ail rifyn, mae enw Dafydd Jenkins fel golygydd cynorthwyol. A mi sgrifennodd lu o erthyglau ac adolygiadau i'r cylchgrawn i'r blynyddoedd nesaf. Ac wrth edrych yn ôl yn y faner yn 1977, cyfeiriau Dafydd at amcenion heddiw fel rai uchelgeisiol I fod yn Left Book Club I Gymru, yn trafod Cymru a'i phethau fel rhyw fath o New Statesman Cymraeg. Ffynnodd y cylchgrawn hyd at 1994, ond wedyn daeth cyfyngderau'r rhyfel, prynder papur, oedden nhw'n cadw I fynd, nes I yn Eirin oedd wedi symud yn ôl I Abertawe a wedi agor I fferylltu I hun, oedd Herman Göring yn benderfynol o ddinistrio heddiw, ac mi fomwyd Abertawe yn unswydd am hwnni, ddinistrio heddiw, a mi lwyddyd, mi aeth siop yn Eirin, holl o hebiaeth heddiw yn cynnwys llythyrau a telegramau roedd ar Robert Williams Parry yn gyrru atyn nhw, oherwydd heddiw oedd wedi deffro Robert Williams Parry I ail-ddarddoni, oedd wedi mynd ar streic oherwydd nad oedden nhw ddim wedi cael y dyrchafiad yn Mhrifysgol Bangor. Dau fater arall pwysig yn y 30au Dafydd oedd statws gyfreithiol y Gymraeg yn y llysoedd Barn a protest triwyr Penllyn ynghyd â penderfyniad y Llywodraeth I leoli'r Ysgol Bonio yn Llŷn. Felly ni symud un ac yng nghanol hynny y bwriad I ddinistrio, wel, mi effeithiwyd. Dyma hen blasti Penyberth, dwi ddim yn gallu deud yr enw'n gywir. Penyberth. Mae'r acen yn lle na dwi ddim yn gallu cael yng nghrybwyll yna fo. Roedd y barnwr, oedd statws yr iaith wedi bod yn broblem ers tro. Oedd Thomas Artemus Jones, y dyn rhyfeddol hwnnw, anghofwyd heddiw, oedd wedi codi o fod yn ddim I fod yn farnwr llys yng Ngogledd Cymru, ac oedd e'n llwyddo weithiau I gynnal achos trwy adl yn Gymraeg gyda caniatâd y bob ochr, yn anedd Thomas Cromwell a Harri'r Wythfed. Roedd na brofion yn digwydd, ond roedd hynny yn gwbl answyddogol. Daeth y pwnc i'r amlwg eto yn 37-38 oherwydd yr achosion llys yng Nghanarfon ar Old Bailey, lle roedd statws dibwys y Gymraeg yn amlwg, agwedd y barnwyr braidd yn ddirmygus, a Dafydd yn bresennol bob dydd yn y profion yn Nghanarfon ac yn cael adroddiadau manwl o'r prawf yn yr Old Bailey. Ac o fewn ychydig fisoedd, oedd wedi coeddi I lyfr cyntaf, llyfr ardderchog tân yn Llŷn, sy'n rhyfeddol hyd heddiw, am I gwrthrychedd yn wyneb yr amgylchiadau. Y llun nesaf, y rhyfedd arall yw bod wedi bod angen 30 mlynedd I gyfieithu'r llyfr i'r Saesneg,
gan Ann Corkett. Felly, yn sgil y profion, ffurfwyd grŵp i drefnu deiseb genedlaethol i ofyn i San Steffan am wellhad i statws y Gymraeg yn Llysoedd Cymru. Codwyd arian a chyflogi Dafydd a teipyddes i weithio i godi llofnodion ar gyfer y prosiect. A mi roddwyd swyddfa i Dafydd ar safle adeilad yr Urdd yn Aberystwyth. Ac o fanna ymlaen gyda gyneithiad byr o dyma lle roedd cartre Dafydd yn Aberystwyth neu'n Ngheredigion. Ac mi ath wrthi o ddifri calon ac yn teithio ledled Cymru yn wedi yn y de oherwydd yr adeg yna oedd llawer mwy o Gymru Cymraeg yn y de ac yn y gogledd yn siarad ac yn canfasio. A gobaith oedd cael 500,000 o enwau, ond roedd Adolf Hitler a syniadau eraill. Ac oedd na broblemau hefyd gyda y Brwdfrydedd y Cymru i dal i danysgrifio. Ac yn y diwedd, dechrau 1940, oedd rhaid i Dafydd roi sac iddo fo ei hun yn ffurfiol, a mi nath e'n ffurfiol a cloi y swyddfa. Ond roedd pethau eraill wrth gwrs yn berwi. Roedd yn gyfnod anodd. Ac oedd Dafydd wrth gwrs yn wrthwynebydd cydwybod ac yn sicr o wrthod gwasanaethu yn y lluoedd arfog. Felly, wnaeth oedd mynd i ddyfnaint am 6 mis i ddysgu ffarmio gan Gymdeithas y Cyfeillion. Ac erbyn roedden nhw'n trefnu cyrsiau yno, mwyn pobl i fedru tyfu bwyd ar gyfer gwasanaeth y wlad, ond nid gwasanaeth yn y lluoedd arfog. Ac dyma Dafydd yn dychwelyd i Geredigion ac yn dechrau ffermio. Dyna fe. Gyda'i wartheg. Yn Trawsnant isa. Yn ddyle fod llun o Trawsnant? Ie, na fe. Dwi ddim wedi tynnu llun y tŷ hun. Mae'n cael ei ffarmio heddiw gan denant, ond mae'n dal yn eiddo i'r teulu i fab Rhys, sy'n nawr yn ei 80au, y fe sy'n berchen y ffarm ac yn renti fe i denant. Felly, roeddech chi'n meddwl y bydde pethau wedi boddi bob sôn am y ddeiseb, ond wrth gwrs nad oedd o ddim. Ni ddarfu'r ddeiseb. Y syndod oedd, wrth gwrs, bod Llywodraeth Churchill wedi caniatáu amser i drafod y pwnc o gwbl. Y reswm am hynny oedd bod 2 was sifil, Gydion Hirben, wedi penderfynu bod angen cadw teyrngarwch yr aelodau seneddol Cymreig, oedd yn llafur ar ei bron i gyd. Oedd hyn yn amser anodd i'r Llywodraeth. Roedd Tobruk wedi syrthio, roedden wedi colli Singapore, ac oedd yn argyfwng ar y Llywodraeth, oedd nhw angen bob pleidlais, a mi baswyd y ddeddf gyda help y 2 was sifil o Saeson. Datblygiad pwysig arall i Dafydd yn 42 oedd iddo briodi Gwyneth Owen, merch o Aberystwyth a weithiau yn Llyfrgell Genedlaethol. Bu'n briodas hapus, ond yn rhy fyr o lawer y sylwaith. Daeth diweddarnu 20 mlynedd yn ddiweddarach wrth i Gwyneth farw o gancr. Un mab oedd ganddyn Rhys, a Rhys wedi cael amser gyrfa nodedig yn Brifysgol East Anglia, ac yno lle mae'n byw. Mae cadw ei Gymraeg yn ardderchog ac wedi bod yn help mawr i mi gyda rai o'r lluniau yma. Ac oedd ganddo fo 2 blentyn, Wyrion Dafydd, a cyn i Dafydd farw, fe welodd 2 or-wyr yn cael ei geni. Doedd gwaith fferm ar ei ben ei hun ddim yn ddigon i Dafydd Jenkins,
Bu'n cyhoeddi ym maes amaethyddiaeth gan ddechrau gyda llyfryn ar dreth incwm i ffermwyr yn 1943. O 1944, dechreuodd gynnal dosbarthiadau allanol dros yr adran lyfryddiau allanol yn Aberystwyth. Pan ddaeth diwedd y ryfel, aeth i weithio am flynyddoedd dros y Gymdeithas Amaethyddol Gymraeg, bellach y Gymdeithas Frenhinol, lle roedd ei gefndir yn y gyfraith yn fanteisiol iawn. Ac yn 1958, gymaint o ddiddordeb dwfn y maes sefydlu mudiadau cydweithredol myd amaeth, cyhoeddodd llyfr 300 tudalen Law for Cooperatives. Mae'r llun nesaf gweithio. Ac oedd yn cyhoeddi pethau eraill, megis y llyfryn bach yma, y stori fer Gymraeg, oedd yn a diddordeb am ei oes yn y stori fer. Tra'n briod y Gwynedd, roedd e'n mynd yn ffyddlon gyda hi i gapel ei theulu hi, Shielo, ond rwy'n cofio i weld e'n eistedd yn mrawdoliaeth y set mawr, ond wedi marw Gwynedd, mi symudodd yn ôl i'r eglwys. Ac symudodd i fyw o'r dan y coed i'r biarth, ac yn y diwedd, wrth bydd rai ohono ni yn ei gofio fo yn y fflatiau'r hen ysgol yn Ffordd y Gogledd. Yn eglwys Santes Fair, oeddech chi'n gallu gweld a chlywed odrwydd Dafydd. Ar encil yn Hyddewi un tro, oedd yn ddyn mawr am fynd ar encil. Oedd wedi clywed yr esgob Saunders Davies yn deud y dylid gweiddi y geiriau hosanna yn y goruchafion sydd yn uchafbwynt y gwasanaeth cymyn yn yr eglwys. A bydde Dafydd wedi cymryd hwn yn llythrennol, a gallech chi glywed ym mhob gwasanaeth cymyn yn gweiddi'r geiriau yma drwy'r eglwys. Tueddai fod yn fwy eccentric wrth fynd heibio, ond ni effeithiodd hynny ddim ar ei ysgol heictod. Heblaw, mewn un ffordd, mi ildiodd unwaith o ddiau'r temtasiwn sy'n dod i bob academydd pan yn cyhoeddi erthygl o ddewis rhyw deitl braidd yn wamal. Ac yn y Cambridge Law Review, mi ffeindiwch chi erthygl gan Dafydd, Skinning the Pantomime Horse, Early Cases of Limited Liability. Bydd y gofyn am esboniad. Mae dyn cofio Dafydd yn ei henaint o gwmpas Aberystwyth yn gwisgo cot anhygoel o drwchus, a ryfeddol o hir, a gyda nid deyrstolca, rhywbeth debyg i gapan rwsieg ar ei ben yn cadw e'n gynnes, ac os ydych chi'n cofio, os o'ch chi'n ei gyfarchu a gofyn iddo sut oedd o, bydde fe'n ateb yn rhyfeddol yn Saesneg, soldering on in injury time. A mi nath hynny am amser maith. Mi gyhoeddodd y diddordeb mewn cydweithrediad amaethyddol wedi arwain ei Denmark ac i Sweden, a mi gyhoeddodd 2 lyfr ar y pwnc. Ac yn ogystal, gafodd ei raffu mewn gan Allen R. Edwards i fod yn gyfrifol, yn benna gyfrifol, dwi'n credu, am Gymdeithas Lyfrau Ceredigion. Oedd dath dan gyfarwyddyd Dafydd yn un o gyhoeddwyr gorau Cymru yn y 50au a'r 60au. Ac yng nghanol ei holl brysur eraill, mi gafodd y waith i amser i wneud gwaith hanesyddol, mi gyhoeddodd nesa. Wedi camleoli rhywbeth. Nawn ni aros ar hwnnw. Sgwarnog arall oedd un sgwarnog arall cyn troi at waith Dafydd ar gyfraith Hywel. Wrth ddatfydlu'r eglwys yng Nghymru, roedd rhaid cael cyfansoddiad. Oedden nhw wedi cytuno y dylai fod mewn Cymraeg a Saesneg. Ond wrth gwrs mi nawd un Saesneg ar hast,
ond yn sylweddol, gan ysgolheigion da, ond doedd na ddim sôn am fersiwn Gymraeg. Nes i G.O. Williams a'r Chysgod Cymru godi'r pwnc, ac gwahoddwyd Dafydd ac Enid Pearce Roberts i lunio cyfieithiad yn y 70au. Ac mi nawd y gwaith, mae'n waith sylweddol, y ddogfen gyfreithiol hira yn Gymraeg ers yr Oesau Canol. Ac gydag effeithiau rhyfedd, oherwydd pan ddaeth y Senedd i Gymru 20 mlynedd yn ddiweddarach, mi oedd angen cyfansoddiad i hwnnw. A mi ffindwyd bod y Gymraeg a ddefnyddiodd Dafydd ac Enid P yn handi iawn ar gyfer cyfieithu a cynhyrchu fersiwn Cymraeg o gyfansoddiad Cymru. Fe welwch gobeithio na dwi ddim yn hawdd i ddilyn holl amrywiaeth diddordebau Dafydd, y gymaint o nhw. Mae'n dasg ar unwaith, yn lletchwith ac yn gyffroes. Roedd yn dilyn sawl trywydd, ond o'r diwedd, yn 1941, mi gyhoeddodd ei erthygl gyntaf ynglyn â gyfraith Hywel, sef astudiaeth o ddeddfgrawn William Morris. 10 mlynedd arall yn mynd heibio gyda prysyddeb arall, a daeth llawysgrif goll Llanforda o gyfreithiau Hywel dda. Ond erbyn y 60au, roedd y ffwr ffrwd yn rhedeg yn gryf. Mae Dafydd oedd y cyfreithiwr cyntaf i astudio gyfraith Hywel, roedd ysgolheictod yn y maes, wrth gwrs wedi datblygu ers tro, ers cynhyrchu y cyfrol ffantastig yma, Legeis Walicau, gyda bookplate Dafydd Jenkins yn y blaen. A mae croeso chi edrych ar hwnnw wedyn. Mae yna un neu ddau o darnau papur yn efo peidiwch â'i dwgyd nhw. Erfyn arno chi. Ac da ni'n gwybod beth ddigwyddodd wedyn, Neirin Owen, Arthur Wade Evans, Timothy Lewis, y gyd yn cadw'r maes i ddatblygu yn ara deg iawn. A haneswyr fel John Edward Lloyd a Gronwy Edwards yn cadw'r pwnc yn fyw hefyd. A llyfr Brigwryd yn cael ei gyhoeddi gan Stephen Williams a Enoch Powell. A sylw Dafydd oedd mae dyna unig gyfraniad Enoch Powell i wareiddiad y gorllewin. Wedyn testunau gan Melville Richards ac Aled Rhys William yn 59 a 61. Ac yn 1962, fe fu gynhadledd bwysig yn Aberystwyth, The Study of the Welsh Laws, a gyflwynwyd gan Gronwy Edwards. Ac os mae ddewiwch i mi fostio, mi allai ddeud yr oeddwn innau yno. Oedd rhywun yma yn bresennol yn 62? Oeddech chi? Na. Ymhlith cyfranwyr oedd Dafydd Jenkins, Legal and Comparative Aspects of the Welsh Laws. Yn 1963, cyhoeddodd Dafydd destun arall, llyfr Colan. Yn 65, fe benodwyd yn ddarlithydd yn hanes y gyfraith Aberystwyth, a newydd ffindio hynny oeddwn ni, o'n i'n tybio mai darlithydd yn Cyfraith Hywel oedd o, ond na. Hanes y gyfraith yn gyffredinol oedd swydd Dafydd. A mi gafodd gader personol 10 mlynedd wedyn. Cyn iddo ymddeol yn 1978. A pan ddaeth yn fater o trafod manylion pellach yn llyfr Colan, dyma fe. Mae'n llyfr bach od, oherwydd mewn gwirionedd typescript yw tu fewn, just redig off a few copies dan deitl Cymdeithas Lyfrau Ceredigion, y peth mwyaf dysgedig y gyhoeddo nhw o Bellwmgredd.
Yr un pryd a'i waith ar gyfraith Hywel, ymddiddorau Dafydd yn ddwfn yng ngwaith yng egwyddorion gyfraith yn mwy cyffredinol. Coeddodd erthyglau megis English law and the Renaissance, the essence of the contract, and corporate liability and the doctrine of ultra vires, heb sôn am skinning the pantomime horse. Oedd o'n hapus iawn I drafod cyfraith Cymru mewn cyrchronau estron, megis Welsh Medieval Law and Government, ymddangosodd yn stamp Brwsel yn 1973. Ac oedd Dafydd yn dda am ieithoedd, heblaw y Lladin a Ffrangeg oedd wedi cael yn yr ysgol, mi ddysgodd Almaeneg a medrau Swedeg hefyd, sylwodd un Swedwr bod Swedeg Dafydd yn ganoloesodd iawn. Yn ei ddarlith the significance of the law of Hywel dda, dangosodd Dafydd y gwahaniaeth sylfaenol rhwng traddodiad cyfraith Lloegr a chyfraith Hywel. Kaiserrecht, neu state law, oedd natur cyfraith Lloegr. Volksrecht, iaith cyfraith y bobl, yw sylfaen y cyfraith Cymru. Dangosodd fel yr oedd diwygiadau diweddar yn nghyfraith Lloegr yn ymdybygu rhywfaint I gyfraith Hywel. Enghraifft y mater plant priodas a plant siawns yn cyd-etifeddu eiddo. Newid sydd wedi bod yn mynd ymlaen yn Lloegr yn diweddar iawn. Neu yn y gwahanol ddulliau o drin gwragedd priod yn achos ysgariad. Dangosodd hefyd mor sylfaenol oedd yr iaith Gymraeg I gyfraith Hywel. Roedd cyfreithwyr hen Saeson mewn hen Saesneg, ond gyda'r Normaniaid newidiodd popeth yn Lloegr I fod yn Lladin neu hen Ffrangeg, a dyn nhw byth wedi llwyr ddiflannu hyd heddiw. Un o gyhoeddiadau pwysig Dafydd oedd Celtic Law Papers 1973. Nad yw I enw ar y clawr, fe oedd yn gyfrifol am dynnu ynghyd papurau allweddol, ysgolheigion mawr fel D.A. Binchie, Rudolf Ternyson, Ian MacNeil, ac yn cynnwys wrth eu hochor nhw megis ac yn haeddiannol iawn Hywel Emmanuel a'r cyfreithiau Lladin ac ei gwaith ef ei hun. Ni yw'n pryd y dechreuodd y partneriaeth ysgolheigaidd rhwng Dafydd a Morfydd Owen. Roedd Morfydd yr un oedran am hynna, oedden ni wedi cwrdd yn Nghaergrawnt yn 1959. Ond oedd Morfydd wedi bod yn ddisgybl i'r pendraig hwnnw Binchie yn Nilyn, ac felly roedd y partneriaeth rhwng hi bod blynyddoedd rhwng y ddau yn fwy ar lefel mwy cyfartal na fysych chi wedi disgwyl. A mae rai cyfaddau hefyd, mae'n broblem ffindio gwaith Dafydd yn y llyfrgell, yn catalog y llyfrgell, Morfydd hefyd. Mae holl weithiau hi wedi mynd yn blith drafflith gyda holl gyfansoddiadau Morfydd Llwyn Owen sydd yn nuisance drybeilig. Llun nesa? Cyfeilliol. Dyma ni. Dyma Morfydd. Fel ydw i'n licio I chofio hi. I'n meddwl bod hwnnw'n llun arbennig iawn. Bendith arni. Oedd hi'n ffrind arbennig. Yna'r Welsh Law of Women ymddangos, ac wedi marwolaeth Dafydd Morfydd oedd yr awdurdod pennaf ar gyfraith Hywel, a dysgodd nifer o ysgolheigion ifanc fel bod astudiaethau'r maes yn dal I symud ymlaen. Pwy ohonoch chi fi'n disgybl I Dafydd, os gai ofyn? Enw un yma? Neb. Pwy fi yma disgybl I Morfydd? Angharad a Sara, Wel, daeth llyfr Cymraeg Dafydd gyda'r teitl nesa cyfraith Hywel yn 1970. Dyma
ymgais Dafydd i greu cyflwyniad i holl faes cyfraith Hywel yn ôl yr ysgolheictod diweddara ar y pryd 1970. Ymhlith y rai a welodd werth yn y gyfrol hon oedd Dr Sarah Roberts. A sgwennodd hithe, "This is the main work for anyone wishing to familiarise themselves with the topic." Ac bod I gyfrol hanner cant oed, mae'n dal heb gael ei disodli gan ddim byd, dwi ddim yn meddwl. Chythau'n gwybod yn well na fi. Fi di sarach. Yeah. Na fe, sorry. I do beg your pardon. Na, dwi'n gytuno. Mae'n holl bwysig. Cyflwynwyd amrywiaeth o lyfrau teyrngeddi Dafydd Jenkins. Daeth y cyntaf yn 1986 ac yn 72 oed, sef Lawyers and Laymen, y llun nesaf. Yn 1999, sefydlwyd Cymdeithas Hanes Cyfraith Cymru, gyda llaw lyfrau sy'n ymddangos yn flynyddol byth ers hynny. Roedd y llaw lyfr cyntaf wedi gyflwyno I Dafydd ar ei ben-blwydd yn 110. Ac yn yr ail gyfrol hon, y gyhoeddodd I ysgrif hir y Gymraeg mewn llys a llan. Yn ei 80au, roedd eisoes roedd yn dal I roi darlithoedd cyhoeddus out I Awstria I roi un. Ac yn 90 oed, cyhoeddodd erthygl 80 tudalen ar gyfraith tir Cymru. Ac yn 99 mlwydd oed, fe daeth I gyfraniad ola i'r maes, Conspectus of the Manuscripts of the Cyfnorth Reduction. Cynnyrch dyn 101 oed. Dwi'n gobeithio I fel ydy, ond dipyn o ddelw. Wel, lladdwyd yn 2012 yn Capel Siopa. Dyna'r capel lle roedd a Gwynedd wedi bod yn addoli tra roedden nhw'n byw yn y fferm. Ac dyna ymgais sâl iawn I dynnu llun o'r garreg fedd. Ac byddwn i'n dweud mae fe oedd y Cymro Cymraeg bwysicaf, yr ysgolhaig Gymraeg bwysicaf ac mwyaf amryddawn yr oes. Cyfreithiwr, ysgolhaig, awdur, golygydd, cyhoeddwr, gweinyddwr, hanesydd, dyn bob tymor yn wir. Braint oedd llunio'r sgwrs, gobeithio daw i'w ddilyn fiwgraffiad gan un ohonoch chi ysgolheigion sydd yn iau na fi. Dyma, yn derfynol, yr englyn wych a gyhoeddwyd a adeg I farw. Ynghylch daeth y cyfreithiau, ein Dafydd dyfaliwr pen twrnau, a'i lais yn creu adleisiau, wele ail Hywel I we. Diolch yn fawr.